K15! Izvini, kolega. Ti će odiš, a? Ja ti kažem pravo reći da ne odam. Što u pari smo bili 200 pati. I baš kad niko ne dava pari više, be, svi se plašat, niko ne sponzorira više. Ne. Moment. Vlezite, kolega, vlezite. Moment, samo sekundu. Profesore. Dobro. Aj, izberete tamo prašenje. Slušaj, aj drugo da ti kažem pravo, što će pravo u Pariz se rasprašao ovaj vikend, ništo nema tamo. Ništo, Moulin Rouge go renovirale, u Lidu su bili više sekao denje, tamo na simpozijumu u Lidu su. Nema, shopping, neke be u Grcija, svi spazarime su, žente su, djeca se, tako da, nemam nekoja potreba da odam. Ajde će se vidim, ajde. Ajde, čao. Kolega Tošo? Da, profesore. Da. Što vi se padne? Pa je prvo prašanje bremenost. Aha. Dobro, hajde. Pa bremeноста je една состојба Dobro. која што најчесто се јавува кај жените Da. со помош на мажите. Kolega, aj ovako da gi pojednostavime работите. Po što će poznaješ дека една žena je bremena? Бремена жена па има стомак Aha. и има пеги на лицето. Kolega, jedno prašanje i dve podprašanja. Da li imam ja pegi na liceto? Па имате пеги, имате. Aha. A da li imam golem stomak? Имате професоре, стомак. E pa, ja ko će se porodam, kolega, toga će mi pišao šeska po ginekologiji. K15!